Ta' cokop binèyan ka attas, ka attas polè. Sekali lagi. Ka attas polè, ta' cokop. Surah Maddu jârèya. Ka attas, ka attas polè. Ta' osa ngessap padâ. Ayo, serempak, serempak, ayo, cap gajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والكرام والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين، جميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا. ثم الفاتحة لما شيخنا. Muhammad Khalil bin Abdul Latif bin Makalani, wa jami' dzurriyyatihi wa azwajihi. Al-Fatihah khususan ila Syekhi Haji Zaini wa zaujatihi Nabi Zayyadi, Haji Muhammad Syintaini, Haji Hasan Al-Wafi, Haji Abdul Zaini, Haji Abdul Zaini, Haji Abdul Zaini, khususan ila Haji Al-Fatihah khususan ila musannif hadzal kitab Sayyid Abdullah bin Muhammad wa yu'li darajatahu fil jannah, wa yaj'alna wa azwajana wa dzurriyyatina. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yanbaghi, dan sepantasnya, an tatafakkara, harus berpikir kamu, fi ihatati, di dalam meliputinya, ilmillahi ta'ala, pengetahuan Allah, bika, kepada dirimu, wa nadhrihi, dan mengawasinya Allah, ilaika, kepadamu, wattila'ihi, dan mengamatinya Allah, alaika, atas dirimu. Wa qala Allahu Ta'ala, berfirman siapa Allah Ta'ala, "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Wa laqad khalaqna, dan sungguh menciptakan Kami, al-insana, kepada manusia, wa na'lamu, dan mengetahui Kami, ma, kepada sesuatu, tuwaswisu, yang membisikkan, bihi, dengan ma, nafsuhu, apa hatinya insan. Wa nahnu, adapun Kami, aqrabu, ialah lebih dekat, ilaihi, kepada insan, min hablil waridi, dari urat leher. Wa qala ta'ala, dan berfirman siapa Allah Ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir." Wa huwa, adapun Allah, ma'akum, menyertai kamu sekalian, aina ma kuntum, di mana saja ada kalian. Wallahu, adapun Allah, bima, kepada sesuatu, ta'maluna, yang mengerjakan kalian, basirun, ialah maha melihat. Wa qala ta'ala, dan berfirman siapa Allah Ta'ala, "Alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wa la khamsatin illa huwa sadisuhum." Alam tara, apakah tidak melihat kamu, annallaha, sesungguhnya Allah, ya'lamu, mengetahui siapa Allah, ma, kepada sesuatu, fis samawati, di langit, wa ma, dan sesuatu, fil ardi, di bumi. Ma, tidak ada, yakunu, ada, min najwa, dari bisikan. Dhâddhi, sampèyan mon bâdâ orèng nyama najwa, berarti, oh, to'. bisikan, najwa. Salasatin, tiga orang, illa pasti huwa adapun Allah, rabi'uhum ialah nomor empatnya mereka. Wala khamsatin, dan tidak pula lima orang, illa pasti huwa adapun Allah, sadisuhum ialah nomor enamnya mereka. Al-ayat. Wa hadzat tafakkuru, adapun berpikir ini, samratuhu ialah adapun hadzat, samratuhu ialah adapun buahnya tafakkur, an tastahya, malu kamu, ialah harus malu kamu, minallahi, dari Allah, an yaraka, kepada harus melihat Allah ka kepadamu, haitsu, sekiranya, naha, melarang Allah ka kepadamu, au yafqidu, atau hilang, menganggap hilang, menganggap kosong, ada, siapa Allah ka kepadamu, haitsu, sekiranya, amara, memerintah siapa Allah ka kepada kamu. On. Salah satu tafakkur itu, coba perhatikan, salah satu tafakkur adalah, kaulâ bân sampèyan nèka kodhu meyakini, setiap kaulâ bân sampèyan panèka alako, setiap kaulâ bân sampèyan nèka aghuli, selalu merasa dipantau oleh Allah. Dipantau kan Allah. Ini dipantau, ya. Yâ ladhin. Yâ ladhin Allah. Ma' dhâddhi ghun kalakowan. Ghulina atè. Karettekka atè. Èpangghi bân Allah. Dalil jelas dalam Al-Qur'an, engko' rè nyèpta manossa. Bân engko' rèya tao apa sè èkakarettek neng dâlem atèna jârèya. Engko' jârèya lebbi semma' bân orèng jârèya bân manossa jârèya katèmbhâng orèng lèngèra. Aninga. Aninga. Sampèyan mon asholawat otabâ arowan, orèng lèngèr nèka kan mangghâlân, kan? Èngghi. È kanto nè, orèng lèngèr mangghâlân. Allah itu lebih dekat daripada ini. Katèmbhâng ka kaulâ bân sampèyan. Kèng kaulâ bân sampèyan tidak pernah sadar. Sehingga yang terjadi mangkèn, bânnya' orèng lebbi tako' ka CCTV tèmbhâng ka Allah. Coba mon bâdâ toko, bâdâ tolèsan, "Toko ini dipantau oleh CCTV." Buru aman, tè kènto. Coba apa tolèsan? "Takutlah kalian kepada Allah." Èlang. Tolèsan, "Takutlah kalian kepada Allah." Begitu, kun dâ' engko' bân toko nonton. Kèng mon toko ini dipasang CCTV. Tako'. Dhâddhi tako'an ka CCTV tèmbhâng. Dhâddhi rebutan. Padâ bân sampèyan, ta' abhâjângnga sobbhu mon ta' èoddhâk. Berarti tako'an ka oddhâk tèmbhâng ka Allah. Iyâ. Dhâddhi kita nèka kodhu andi' keyakinan. Mon kaulâ bân sampèyan nèka andi' keyakinan bahwa selalu dipantau oleh Allah, ini kan betul-betul orang yang dâlem atèna panèka semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Maka pas adhâbu oleh Allah, "Engko' rèya, Allah rèya abhâreng bâ'na. Bâdâ dimma bhâi. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Wallahu bima ta'maluna basir." Allah rèya abhâreng bâ'na bâdâ dimma bhâi. Allah rèya ngolatè. Nah, mangkèn, kaulâ bân sampèyan, èolatè bân Allah. Èolatè bân Allah. Èpakèntheng. Ngartè? Pangajhi. Polè, mon bâdâ rèng to'-koto' rèng katello, Allah pastè nomer empa'. Mon bâdâ rèng to'-koto' rèng kalèma, Allah pastè nomer lèma. Arè berarti nèka mangkèn, nèka sè ngajhi mangkèn nèka. Ompama bân rèng lowar mangkèn sè ngajhi sampè' 2000, ompama. Ada pada. Èngghi rèwala sè nèka. Santrè-santrè 1500, tambah rèng lowar 100, èngghi 1600. Nèka berarti Allah nomer 1600 sèttong. Ngartè? Dhâddhi, ompama sè hadir ka'dinto sè ngajhi orèng 2000, berarti Allah nomer 2000 sèttong. Jelas, ya? Dhâddhi, sampèyan jhâ', Pak, Arè-marèna, ya, èdingngaghi. Ada santri putri, dengarkan. Putra, dengarkan. Èdingngaghi. Bâ'na. Kabbhi rèya, sampèyan. È kamarèn kan molè. Dâpa' ka roma sampèyan mon melakukan pelanggaran. Pelanggaran terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Aromasa sampèyan tadâ' sè tao. Ghâruwa sampèyan dipantau. Sampèyan jhâ' tako' ka Kè Musleh. Kè Musleh ta' peddhâng sè èkalako sampèyan sè bâdâ è romana. Tapè Allah selalu bersama sampèyan. Makè jhâ' sampèyan ghun bâr-du'ânan, bâr-du'ânan. Dhâddhi ghânèka èpantau bân Allah, èolatè bân Allah. Ta' bisa, bhunten. Ghulâ bân sampèyan ngalèya ka kamma. Èpantau. Lah, ghu-lagghu nèka rekaman itu akan ditampakkan. Ayo. Ya kan, dinamakan, maka sekecil apapun pekerjaan itu akan ada balasannya di hadapan Allah. Faman ya'mal mithqala dzarratin, wa man ya'mal mithqala dzarratin. Mati kembali. Faman ya'mal mithqala dzarratin, wa man ya'mal mithqala dzarratin. Sekecil apapun kelakuan bagus, bakal bâdâ bâlessanna. Sekecil apapun. Bân sekecil apapun kelakuan jhubâ', ghu-lagghu bakal èbâles bân Allah. Mala lampetta, lampetta, lampetta ghulâ bân sampèyan sè bâr-bâr marè alako, lampetta ghulâ ètolès bân Allah. Ghu-lagghu apa yang terjadi? Ghu-lagghu panèka akan mendapatkan siksa sè anyama apoy naraka. Ya, ya, ini. Apoy naraka ini. Apoy naraka. Arwah bân malètan. Ma' dhâddhi apoy. Sè ajâgâ bhâi sè anyama malaèkat. Malaèkat sapa sè ajâgâ naraka? Namanya Malik ini malaikat menjaga neraka. Ki pampiyan kalau malaikat Malik menjaga. Contoh lagi. Malaikat Malik ini kan sè jâgâ naraka. Padâ malaèkat nèka ana' buwâ bânnya' sè jâgâ naraka. Nèka can mon toron ka bhumè mangkèn. Mon toron ka bhumè. Nèka mangkèn nèka orèng ghân ngabâs bhâi langsung pegghâ' orèng laèn. Ma' dhâddhi sampè' neng-neng è naraka. Ghân ngabâs bhâi. Pegghâ' orèng laèn. Pas ghu-lagghu, ghu-lagghu, ghulâ bân sampèyan nèka ta' matè. Saarè bâdâ neng akhèrat, bitongnga 1000 bulân bâdâ neng è dhunnya. 1000 bulân. Ora tanya, ya, ma' dhâddhi 1000 bulân jhâ' ghun saarè. Karowa orèng sè bhâghus, ma'lè tobu' ongghu dhâggi' menikmati kenikmatan sè bâdâ neng sowarghâ. Sè jhubâ' ma'lè bisa ongghu ghu-lagghu neng naraka. Jadi, kan, ngoca', "Tinggal, ya, mangkèn maso' naraka, kalau setengah arè." Setengah arè 500 taon. Mangcit pun dong. 500 taon. Jadi, bisa bhâi ompama. Kan, mon bâdâ rèng matè, no? Mon bâdâ rèng matè. Berapa? Tong, tong, dua, dua, tong, tong, berapa? Pètto', iyâ. Arè to' pètto' apa bârâmpa? 40. Arè 40 apa bârâmpa? 100. Arè 100 bârâmpa? 1000. Naon sèttong? Apa bâdâ iyâ? Naon duwâ'. Bâdâ naon duwâ'? 1000. 1000. 1000 arè. 1000 arè, enjâ' orèng sè bâdâ è dhunnya. Mon can sè matè nèng sakejjhâ'. Lo, marè sakejjhâ', ijâ' orèng sè maso' ka kobhurân, orèng sè maso' ka alam barzakh, aro berarti sudah memasuki bitongan akhèrat. Bitongan akhèrat bârâmpa? Saarèna 1000 taon. Mon nèng dinna' nèng 3 taon, nèng di sakejjhâ' tadâ' pas sajjhâm. Mangkana jhâ' ken-sekken, neggu' arè nèka jhâ' ken-sekken. Dhâddhi, mon kèra jhâ' ta' andi' pèssè, teppa' ka nyèbun arè Salasa, tunda, nunggu. Jhâ' napa? Jhâ' è kantor la ngoca' ollè 1000, è dissa' ghi' tadâ' pas sajjhâm. Ngartè? Ma' dhâddhi ka akhèrat, jhâ' è kantor bân Mekkah jhâu. Mangkèn nèka dhuhur, ghi. Sè Mekkah ghi' ngantenna ghi' buru marè sobbhu. Iyâ, marè sobbhu ngèdhing ghuru rèng Mekkah ghuru. Karena malem-malem la ta' tèdung, ngèdhing rèng Mekkah ghuru. Kan ta' dhuhur. Marè sampèyan sala para' buka, ka sè dhuhur. Nèka ghun Mekkah bhâreng Madhurâ. Padahal mon pas èbhândhingngaghi bân akhèrat. Dhâddhi sehari di sana itu 1000 tahun di sini. Jelas? Nah, mandhâr salamet. Amin. Nah, di budina bâ'-abâ'ân pas todus ka Allah. Todus napa? Todus tako' èpangghi alako jhubâ', pas abâ' panèka todus tako' parappa'na alako wajib pas èanggep ta' ngabsen. Mon ghi' buru marè abhâjâng dhuhur, berjamaah marè ngabsen. Yo, lanjut. Nah, lanjut. Wa yanbaghi, dan pantas, an tatafakkara, harus berpikir kamu, fi taqsirika, di dalam kekuranganmu, fi ibadati maulaka, di dalam beribadah kepada Tuhanmu, wa ta'arrudika, dan menjemputmu li sukhtihi, kepada murkanya Allah, menampakkanmu li sukhtihi, kepada murkanya Allah, bi ityanika, dengan mendatangimu atau dengan melakukanmu, ma, kepada sesuatu, anhu, dari ma, naha, yang melarang siapa maulaka, ka, kepada dirimu. Qala Allah Ta'ala, berfirman siapa Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." "Wa ma khalaqtu," dan tidak mencipta aku, al jinna, kepada jin, wal insa, dan manusia, illa, kecuali, liya'budun, supaya mengabdi mereka, ni, kepadaku. Wa qala, dan berfirman Allah Ta'ala, siapa Allah Ta'ala, "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un." Afahasibtum, apakah mengira kalian, annama, sesungguhnya, khalaqna, menciptakan kami, kum, kepada kalian, abathan, main-main, wa annakum, dan sesungguhnya kalian, ilaina, kepada kami, la turja'un, tidak akan kembali. Wa qala, dan berfirman Ta'ala, Allah Ta'ala, siapa Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim." Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai manusia, ma, apakah, gharra, yang menipu ka kepadamu, bi rabbikal karim, terhadap Tuhanmu yang mulia. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi." Siapa yang hafal? Bisa lanjut lagi. Ayo, coba. Mulai sejadah. Siapa? Mulai sejadah. Siapa mulai sejadah? Siapa, siapa? Hah? Kamu. Kamu. Maju. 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 Qara dari ayat pertama sampai depan sini dulu. Ayo. Ayo. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Qara dari ayat pertama, pas dapat ayat kibur. Mulai sejadah. Maju. Ayo, santrè. Kamu, Dud, Dud. Bangun, Dud. Ayo, baca. Oh ya, sini, sini. Paranyèng dulu, suara dulu. Paranyèng dulu. Oh, situ, situ. Ayo, banyak. A'udzubillah dulu. Ya, sudah, ini. Besok ada lagi ini satu. Hadiah lagi satu. Apa besok? Terserah besok. Jhâ' kocor. Pokoknya harus siap kamu. Ada pertanyaan tidak mendadak ini. Ayo bersama-sama baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas sama'un syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya sudah. Alhamdulillah. Lanjut. Ya ayyuhal insan, wahai manusia, besok nunggu hadiah besok, ya, siap? Innaka, sesungguhnya kamu, kadihun, telah bekerja. Kadihun, telah bekerja. Bekerja, bekerja. Sungguh-sungguh, ya. Ila rabbika, menuju Tuhan. Bekerja sungguh-sungguh menuju Tuhan. Ongghu-ongghu bâ'na jârèya la bâbâ entar ka Pangèran bâ'na. Begitu maksudnya. Jadi sungguh-sungguh bekerja menuju Tuhan. Bekerja keras. Kadhan, bersungguh-sungguh, famulaqihi, pasti akan menemui kamu, pasti akan menemui Allah. Wa hadzat tafakkur, adapun tafakkur ini, yazidu, akan menambah apa hadzat tafakkur, fi khaufika, di dalam takutmu, minallahi, dari Allah. Wa yahmilu, dan membawa apa tafakkur ka kepadamu, ala laumi nafsik, atas mengancam dirimu. Wa taubikhiha, dan menegur nafsu, wa mujanabatit taqsir, dan menjauhi keteledoran, wa mulazamatit tasymir, dan menetapi perasaan siap. Wis, ini yakin. Ini yakin, ini yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Embiyan, ghulâ nèka bân embiyan ècèpta bân Allah untuk apa? Ayo, siapa yang tahu? Untuk apa? Untuk ibadah. Dhâddhi, mon ghulâ bân embiyan nèka ècèpta bân Allah kaangghuy ibadah. Maka jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan ako-lako di luarna ibadah. Ayo, mon entar ka pasar, ghi. Niyati ibadah. Loh, ma' bisa niyati ibadah? Bâh, ghâbây bâlânjhâ. Sè ghâbây ngakan. Ngerti? Ngajhi ibadah. Apa polè bâca ibadah, ibadah sè biyasa. Embiyan nolongè orèng, apa ibadah? Ibadah. Jadi jangan sampai lepas dari apa yang disebut dengan ibadah. Khuliqna lil ibadah. Kita itu diciptakan untuk ibadah. Kèng bânnya' orèng sè ibadah. Nèka mangkèn embiyan, alhamdulillah. Lemmes na' mangkèn è lapang. Èbâsaghi mowana tè-motè ollè. Tè-motè ollè, tenang, dhâggi' menu anyar. Dua opa. Iyâ, menu anyar. Mesen ka bâ'na. Dhâddhi nèka menu anyar, mesen ka bâ'na, jâ. Dhâggi', pentas laèn. Bâdâ na'-kana' santrè selametan hafal Al-Qur'an. Kita apa tuh, berdiri? Oh, mereka anak-anak dari terus. Jadi, dhâggi'ân, bâdâ menu anyar. Mon korang nasè', jhâ' bânnya' la bânnè ta' kèra lambâ' nèng sara towa bânnya' dhâddhi. Insyaallah. Wis, bener kan? Demikian. Kita ini kena setiap hari putih online, putih online. Kèng niat ibadah apa bânnè? Ibadah. Laksanakan perintah Allah apa tidak? Berarti sampeyan itu sekarang bân Allah èarghâi karena laksanakan. Ada cerita begini, yuk dengarkan. Cerita. Dulu Nabi Musa, dhimèn Nabi Musa pernah tapangghi bu-dhâbuwân sareng Allah. Maka Nabi Musa andi' juluk nyamana Kalimu. Kalimu. Nabi Isa, napa julukna? Ruhullah. Ruhullah. Mon Nabi Musa nyamana Kali. Mon Nabi Ibrahim, apa nyamana? Khalilullah. Khalilullah. Bâdâ julukna. Bâdâ titel. Jhâ' sakèng mon titel orèng biyasa, DMS. Tapè rèya titel akhèrat. Titel akhèrat. Dhâddhi mon Isa, Ruhullah. Mon Nabi Musa, nyamana? Kalimullah. Ya, Kalimullah. Mon anu? Nabi Ibrahim, Khalilullah. Mon Nabi Muhammad, bânnya'. Mon Nabi Muhammad titel la. Bâdâ titel Mustafa, bâdâ titel Mujtaba, bâdâ titel Sofiyullah, bâdâ titel Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Wah, bânnya' Rasulullah. Ampos, wis. Dhimèn, Nabi Musa ini pernah bertemu Allah di Bukit Turisina. Bukit Tur? Bukit Turisina. Pas arowa sè semma' ka Allah, pas adhâbu Nabi Musa. Nabi Musa mator ka'dinto, "Apa, Musa? Bâdâ orèng sè lebbi semma' bân abdhina, mengingat abdhina la onèng bu-dhâbuwân bân ajunan." Bâdâ. Ya, bangga, ya, bangga, ya. Bangga. Allah adhâbu, "Bâ'na sè ngadhep ka engko' nèng è Bukit Tursina rowa, arowa ghi' jhâu bân engko'. Ghi' bânnya' hijab, jhâ' sakèng mangkèn ghi' bânnya' tabir, arowa jhâu bân engko'." Padâ bân na'-kana' sè jhâ' oca'an luar, Bang. Jhâ' nyatanya. Jhâu kok, jhâu. Iya. Jadi, jauh, itu masih jauh itu. Bân jhâu bân engko'. Pas Allah adhâbu, "Ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ ommat sè marèna bâ'na, Musa. Ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ ommat sè marèna bâ'na." Nyamana ommaddhâ Nabi Muhammad. Ommat Muhammad ghu'-lagghu' jârèya. Ajârèya ghu'-lagghu' ommat Muhammad bi' engko' èberri' kawâjibhân. Kawâjibhânna nyamana powasa Ramadan. Bilâ la ghu'-lagghu' ommat Muhammad jârèya la apowasa è bulân Ramadan, mowana la tè-potè olaè, bibirra la ka-lettak dinna' noro', arowa antara engko' bân ommat Muhammad jârèya adâ' sama sakalè hijab, arowa cè' semma'an ka engko', mènta apa bhâi ka engko' bi' engko' èberri'na. Mangkana ngabâ'ân, ya, satèya mon powasa'an, mènta ka Allah, "Ya Allah, dâri kèrèm rejhekkè." Iyâ. Mènta kèrèm bhârâng, ya, Man. Wah, dâri kèrèm, ya Allah. Dâri Allah. Mènta ka Allah. Kèng mon ghun kèrèm ajiyâ, ta' rèng ghun bâkto sampèyan ghi' nèng pondhuk. Sampèyan mènta, "Ya Allah, dhâddhiyâghi abdhina na' sè saleh salehah. Ghu'-lagghu' èlmo abdhina manfaat barokah. Dhâddhiyâghi abdhina ghu'-lagghu' lancar rejekkè. Dhâddhi jhurâghân bhâko." Amin kabbhi. Dhâddhi kèyaè rajâ. Dhâddhi jhurâghân rajâ. Yang ini malèng rajâ. Jhâ' amin, jhâ'. Dhâddhi jhurâghân tanè sè sukses. Amin. Pokokna sè dhâddhi amanfaat ka aghâma, amanfaat ka naghârâ, bhângsa, amanfaat ka manossa sè laèn. Khairun nas anfa'uhum. Nèka kabbhi nèka santrè, coba nèka kanto, lakè' binè. Bâ' ta' kèra, ta' terro ghulâ patut dhâggi' kabbhi, sè santrè. Pagghun rebbhuna. Dhâddhi napa? Dhâddhi napa bhâi sè penting amanfaat. Orèng kudu dhâddhi tentara. Orèng dinas dhâddhi tentara, dhâddhi polisi, bâdâ sè dhâddhi dokter, bâdâ sè dhâddhi tanè, bâdâ sè dhâddhi dhâghâng, pokokna kabbhi bâdâ. Pokokna manfaat ka orèng, manfaat ka orèng laèn. Pokokna jhâ' dhâddhi congghong. Jhâ' dhâddhi malè takona ka orèng. Nah, mon abâ' la ngartè bahwa kaulâ bân sampèyan nèka ècèpta bân Allah panèka maènan bahwa semata-mata kèng ngangghuy ibadah, maka kaulâ bân sampèyan nèka sè hadir, maka abâ' nèka pas ngartè, "Duh, ghi' korang tang ibadah, ghi' korang tang ibadah." Maka ingin berusaha untuk selanjutnya terus ibadah. Lanjut. Wa yanbaghi, dan sepantasnya, an tatafakkara, harus berpikir kamu, fi hadhil hayatid dunya, di dalam hidup di dunia ini, wa kasrati asyghaliha, dan banyak kesibukan di dunia, wa wabaliha, dan keburukan di dunia, wa sur'ati zawaliha, dan cepat hilangnya dunia, wa fil akhirati, dan di akhirat, wa na'imiha, dan nikmat akhirat, wa dawamiha, dan keabadian akhirat. Qala Allahu Ta'ala, berfirman siapa Allah Ta'ala, "Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah." Kadzalika, demikian, yubayyinu, menjelaskan Allah, siapa Allah, lakum, bagi kalian, al-ayati, kepada tanda-tanda kebesaran, la'allakum, agar supaya kalian, tatafakkaruna, berpikir, fid dunya, di dunia, wal akhirati, dan akhirat. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa." Bal, lu coba terus lagi. Bal tu'thiruna, bahkan tu'thiruna, memilih kamu al-hayatad dunya, kepada hidup di dunia, wal akhiratu, adapun akhirat, khairu, ialah lebih baik, wa abqa, dan lebih kekal. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wa ma hadzihil hayatud dunya illa lahwu wa la'ib, wa innad daral akhirata lahiyal hayawan, law kanu ya'lamun." Wa ma hadzihil hayatud dunya, dan tidak ada hidup di dunia ini, illa, pasti, lahwun, bercanda, bergurau, wa la'ibun, dan main-main. Wa innad daral akhirata, dan sesungguhnya hidup di akhirat, lahiyal hayawan, lahiya, maka ialah adapun hidup akhirat, al-hayawan, ialah kehidupan sesungguhnya. Law kanu ya'lamun, andaikan ada mereka, ya'lamun, mengetahui mereka. Wa hadzat tafakkuru, adapun berpikir ini, yusmiru, akan membuahkan, laka, bagimu, az-zuhda, kepada zuhud, fid dunya, di dunia, war raghbata, dan senang, fil akhirati, di akhirat. Yakin? Odi' nèng dhunnya nè sakejjhâ' napa abit? Odi' nèng dhunnya nè sakejjhâ' napa abit? Omor manossa nèka antara omor 60 ka 70. Mara sè bânnya' mangkèn nèka ta' dâpa' ka 60. Katemmo, bâdâ pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor, samangkèn jhughân kalabân tennang, tabuk-lubuk. Besok ona, nanti. Nanti husnul khotimah. Amin. Allah biha. husnul khotimah rè can ghu'-lagghu' rèya, tarètan. Ompama Muslim matèya. Amin. Dhâddhi, pamatèya Allah Muslim. Marèna Allah. Malaèkat dâteng, arèya mon sè husnul khotimah. Malaèkat dâteng, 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 dâteng. Arwah pas nyambi kaèn kafan dâri langngè'. Bânnè lakon sè èdin polong rowa. Kaèn kafan dâri, nah. Pas Muslim ètokowi bân malaèkat. Malaèkat sè, malaèkat maot. Sesuai jam. Karena jam rèya ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Pas bi' malaèkat sè laèn èdhântè'. Èdhântè'. Pas langsung, Muslim langsung papaddhâng. Mella' peddhâng. Apa sè paddhâng? Mon Muslim bhâghus, sè papaddhâng rowa sowarghâ. Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Ta' paddhâng, kecuali paddhâng ka sowarghâ. Ta' kèra matè, kecuali paddhâng ka sowarghâ. Pas sowarghâ rowa paddhâng. Rowa paddhâng. Pas ngabâs bidadari, ngabâs. Senneng Muslim kabhuru, apa kabhuru, ètajâ' nyabâ. Sè, tajâ'. Pas langsung errohna Muslim, èsabâ' neng kaèn kafan jârèya. Pas èbuntu, pas pamangkat ka attas. Muslim andi' bân. Andi' ngobhurraghi. Lalu dikadhel, nangis, bâdâ sè nangis, bâdâ sè dulâ. Dengan nangis, bâdâ sè dulâ, bâdâ sè nangis. Gendut, Muslim. Bâdâ sè awat-kowat, bâdâ sè nangis. Ma' matè. Di mana matè? Dâgghi'ân. Lah, dâpa' ka attas, dâpa' ka attas, èpapolong bân orèng-orèng sè soleh. Pas èpapolong, aro nyamana raudhah min riyadil jannah. Kebbhun dâri kebbhunan. Padâ Muslim ka santrè sè bhâghus, sè apa, sè tahlil. Baik. Aro nyamana husnul khotimah. Mandhâr husnul khotimah. Mon su'ul khotimah, padâ paham. Èpapaddhâng sè ta' kennal. Papan tulik, wah. Wah, bâdâ sè ècabut-ècabut, abâli polè, ah, jauh. Oh. Sakè'. Sakè' nyabâ rèya ècabut, arèya padâ bân kèbân ècabut sekaligus. Dhâddhi, padâ bân kèbân enga' embi' rowa, embi' rowa. Èkollèp embi' rowa, ècabut sekaligus. Cuas. Sakè' ta' sakè'? Sakè' ta' sakè'? Ma' tao bâdâ mending embi'. Jadi berarti sè tao ka sakè' embi' èkollèp sakalè adâ' berarti? Bâdâ sè anu ampon, ya. Mon nèka embiyan, mon nèka. Embiyan mon nèka perrèng? Perrèng mon nèka? Perrèng. Perrèng arè buri. Pas èsabâ' nèng lè'èr, èghârungan, pas ètajâ' sakalè. Sakè'? Dinga' pon. Mon kènè' maso' akal, makè embiyan ngoca' sakè'. Mon embi'. Embiyan nang teman dhâddhi embi'. Oh, embi' kollèp sakalè ngadâ' sakè', sakè'. Yâ, ta'. Kan bilâ sè dhâddhi embi'. Nah, embiyan makè embi' apa? Mangkana, odi' nèng è dhunnya nèka napa? Lahwun wa la'ib, in-mainan, ghun aghâjâ' nèng sakejjhâ' nèng è dhunnya nèka. Ghun aghâjâ', in-mainan, la matè. Bener? La matè. Omor kita nèka ta' èghâressa. Katemmo omor 60, kan? Katemmo omor 70. Ghulâ omor 50. Betul, kan? Bisa ghu gingot dhâddhi. Bisa ghu omor berapa kok? 17. 10 taon. Tok-tok kenapa? Makanya omor 10. 10, tadi oke kelas 2 SD. Ya, benar kan? Makanya omor 10 taon. Kelas 3 gitu. 3 SD. Kira kan ke Albar. Jadi, omor 50. Hampir 50. Setengah abad 50. Dhusa bânnya'. Bânnya', eh. Makana, nèng sampèyan nyamana odi' nèng akhèrat katèmbhâng odi' dhunnya. Dhunnya sakejjhâ'. Soalla nèng dhunnya nèka lesso. Adâ' orèng è dhunnya nèka ta' lesso. Sampèyan mondhuk lesso ta' lesso? Sampèyan ambu dâri bâkon lesso? Lesso sampèyan mangkèn è lowar lesso, pergi aku main trek-trekan lampu, main trek-trekan lampu, anu apa, anu sana. Lesso, nèng è lowar lesso, nèng è dâlem lesso. Coba sampèyan ghu-lagghu, bâdâ na'-kana' pas ambu dâri mondhuk, tarèk kasta. Iyâ, iyâ, mau mondhuk, iyâ. Mau sangèt. Mau sangèt. Terro, mon ta' abinè, terro abinè, sè ta' abinè pas ngoca'. Abrâ', iyâ, abinè tè. Pola jhâ' buru bhâi, kok. Endi binè buru adâ'. Jadi ta' bisa, dhâddhi orèng odi' nèng dhunnya nèng lesso. Lah, orèng sè odi' ongghuwân bilâ nèng akhèr. Maka nèng akhèrat lahiyal hayawan, wa innad daral akhirata lahiyal hayawan. Odi' nèng akhèrat ini adalah hidup sungguhnya. Wah, ghu-lagghu nèng, ompama sampèyan bhunga. Bhunga nèng akhèrat. Pas ternyata polong malaèkat ngolatè. Pas bâdâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Pas Nabi Muhammad, pas sampèyan ngolatè ka Ghustè Kanjeng Nabi. Pas sampèyan acabis ka Kanjeng Nabi. Pas èparèksanè bân Kanjeng Nabi. Oh, kajâ bhunga talèbât. Pas ternyata sampèyan tatemmo bân eppa'na sè tadâ' omor lambâ'. Tatemmo bân embu' sè tadâ' omor lambâ', pas salamet, sampèyan atanya, "Bâ'na, Pak?" "Sampèyan, Pak?" "Iyâ, Cong." "Yâ, yâ, dâna, yâ, dâna." Pas tamangghi bân ru-ghuruna sè salamet-salamet, pas kanya, wah, kajâ bhunga. Warga, adâ' pasang. Adâ' puasa Ramadan, nah. Adâ' saoran. Adâ' pasa'an. Karena mon è jârèya bânnè kennengnganna, bânnè kennengnganna beramal, tapè kennengnganna apa? Kennengnganna dihisab, artèna abâ' dihisab bân abâ' panèka ampon la èberri' bâlessan bân Allah. La, bu, bân alako apa dinna' kajârèya. Bu, gaga, ya. Nè binè diemmasè, kadhâng binè lebur ka emmas. Ro leher, leher. Rong, rong, rong. Lakè'an kan lebur ka rèng binè, bâri' empa' rèng binè maso' ka sowarghâ. Langsung bâri' empa'. Dhâddhi, wan binè kula empa'. Ya, ya, ya. Pas terros, toju' sadar-sadaran, pas aèng ajhâlân, tajri min tahtihal. È bâbâ arè pas bâdâ songay, bening kalèbât. Songay rè pampa, bâdâ aèng nyamana aèng susu. Bâdâ aèng nyamana aèng khomer. Sè ano, mon ènga' khomer kan memabukkan, mon èsè lezat. Bânnè pas ghun ellu, bânnè pas ano, bânnè pas tèlèr, ènom. Bâdâ aèng nyamana aèng susu, aèng maddhu. Dhâddhi nèng songay ini bânnè butolan pon maddhu bisa. Songayan. Mara, Ban. Mara. Keburu. Arè kamana tao kan nikmat akhirat, arè keburu. Mana-mana akhirat ndak, udah mati nih. Mana yang kagak jadi keburu. Apa namanya aèng, sè mon orèng panèka ngènom, sè ghun ngènom sejap-jap bhâi. Sejap-jap bhâi. Anèka ta' kèra pelka saterrossa. Saterrossa ta' pelka. Nyaman, seger. Coba mon aèng sè bâdâ è dhunnya. Coba ta' remma. Coba, bân ngènom, ayo, ngènom. Ngènom ro, onjhi pelka ro. Kan paham aku. Gluk, gluk, gluk. Mon ngènom ro, anyambhâk. Glek, ambu, gel. Oh, bukaan. Gluk, gluk. Tenang, ruku, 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 maèng arèng bâng-tabâng sètan. Dhâddhi ngènom. Dhâddhi ghulâ ngènom pas seger. Pas bersandar, ya. Nèng dipan-dipan bersandar. Pas ta'-bânta'an bercerita masa lalu. Sih. Bunga, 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 bunga. Bân Jumat, bân hari Jumat langsung ngadhep ka Allah. Langsung tatemmo bân Allah. Allah Akbar, aku kan. Langsung ngadhep ka Allah. Bân satèya tao ya ka Allah. Ghulâ nèng akhèrat tao ka Allah. Ngadhep bân Jumat ka Allah. Sapa sè lebbi semma' berada di deretan awal, yang berada di deretan depan, yang akan melihat Allah? Orang yang paling awal berangkat ke masjid ketika Jumat. Ada nih. Ada sebut buat masjid ini. Dhâddhi, orèng sè entar ka Jum'atan awal, bâdâ di deretan terdepan, bu-lagghu, morad ya Allah. Pas Allah adhâbu rèya, ya, dhâbuna Allah. Dâremma, la marè tatemmo bân sowarghâ. Labbaik ya Rabb, èngghi. Dâremma, nè'mat sowarghâ, ghi' bâdâ sè korang. Sobung ya Rabb, ampon ampos abdhi ghi' ta' toman nemmonè nè'mat kadhi sè bâdâ è sowarghâ. Dâremma, bâdâ sè ghi' korang. Bhunten ampon sobung ta' korang sakalè. Ka'dinto ampon nè'mat luar biasa dâri ajunan. Bâdâ nè'mat sè rajâ'ân bân jârèya. Ponapa ka'dinto, ya Rabb? Iyâ rèya engko' ridho ka bâ'en, ridho engko' ta' kèra ghighir apa sè èkalako bâ'en neng jiyâ. La, lako-lako bâ'en lambâ' sè ta' bisa alako, terro alako satèya. Lako-lako. Terro ngodiyaghi apa dhâddhi ngodhi. Nè'mat. Mowan jhâ' berseri-seri. Wujuhun yawma'idhin nadhirah, ila rabbiha nadhirah. Apa? Muka mereka pada waktu itu berseri-seri, memantulkan cahaya. Jadi kepada Tuhan-Tuhan mereka, ka'dinto pas ngoraddhi, wuh, kajâ, pas dinalè tèra' bâdâ sè nonton bu-lagghu tèra'. Nah, yang akan memberikan syafaat kepada kita itu apa? Satu, dua, pas samangkèn nè, pas samangkèn nè, bu-lagghu bhâkal dhâddhiyâ advokat. Bhâkal dhâddhi pangacara. Talangkong, ya Allah, jhâ' sèksa ka'dinto. Kènto onèng parapan bân abdhi dâlem roti olai. Maso' ka sowarghâ? Iyâ. Iyâ, nyaman. Alhamdulillah. Bân pojhur mondhuk, no. Jhâ' anu ta' mondhuk, ta' pasèro, man. Aku entar ngèntar, man. Iyâ, bhender. Iyâ, kemarin. Arè mon ta' mondhuk, mon nèng roh, man, ngèntar ka wadah. Entar, mon. Kan mangkana, tèko molè minggu la pasaan sampè' 10 arè. Tako' adhu mangka roman, tako' arason. Ini arason, pada gila, mon 10 arè, rèng latihan, tabun la hafal ka, la tangakan. Dhâddhi teppa' ka roman. Aman, gitu. Sè ngantang, jauh teppa' ka roman. Siap? Sini kene siap? Siap, tambu? Sapa nganteng? Keke kopi, kopi. Kalau bagian SD kelas 2, bro. Jadi, sè ngajhâk ambu ghi? Mangka diberikan kekuatan sama Allah. Apa katanya barusan? Apa yang dilakukan kita dilihat oleh Allah. Makanya, matur mulia, bertolong dari Allah. Ilaha. Ilahana, ya ilahana, min dinina wa dunyana. Ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Alimu. Apa, siapa? Ya.